Dans un petit village côtier du sud, longtemps oublié des grandes cartes et des touristes pressés, le temps s'écoulait jadis au rythme des marées, des rumeurs échappées du marché et des chants de marins fatigués. Les maisons, toutes de pierre blanchie, s'alignaient comme de vieux soldats le long des ruelles étroites, et l'odeur du sel marin se mêlait à celle du pain chaud. Mais au fil des années, les investisseurs étaient venus, les hôtels de luxe s'étaient dressés comme des monuments à la modernité, et les habitants, eux, avaient appris à se taire ou à partir. Le village était devenu un bijou touristique, une vitrine de luxe où tout semblait parfait, du moins, en surface. Ce soir-là, l'hôtel du Belvédère brillait de mille feux. Depuis la falaise sur laquelle il avait été construit, le bâtiment dominait la mer comme un château moderne. À l'intérieur, une réception fastueuse battait son plein. Cristal, soie, rires étouffés, musique de jazz discret. On célébrait l'union d'Étienne Varnier et de Diane Meillan, deux noms puissants aux origines bien différentes mais à l'avenir commun bien ficelé. Les convives buvaient, discutaient, échangeaient des regards intéressés, spéculant déjà sur les projets d'expansion que les familles pourraient initier à travers cette alliance. Diane, dans sa robe ivoire ajustée à la perfection, souriait sans faillir. Elle avait été élevée pour ce genre de moment. Depuis l'enfance, sa mère l'avait formée à ne jamais baisser la garde, sourire juste ce qu'il faut, écouter plus qu'on ne parle, et surtout, toujours être irréprochable. Son maquillage était subtil, sa coiffure impeccable, et son maintien digne d'une actrice de cinéma. Pourtant, derrière ce masque de perfection, elle restait sur ses gardes. Car dans ce monde, tout pouvait basculer à la moindre rumeur. Étienne, son époux depuis à peine quelques heures, semblait tendu malgré le champagne. Son regard balayait la salle, sans s'y attarder. Il souriait, parlait, serrait des mains, mais ses pensées étaient ailleurs. Diane le savait, elle connaissait ses silences. Elle sentait qu'il portait quelque chose de plus lourd que le stress d'un mariage ou la fatigue de la journée. Et elle avait raison. Tout bascula quand la porte s'ouvrit. D'abord, personne n'y prêta attention. Une silhouette féminine, vêtue d'une robe bleu nuit, franchit le seuil avec une lenteur presque calculée. Ce n'était pas l'entrée fracassante d'une star. C'était l'entrée silencieuse d'un souvenir qu'on croyait enterré. Le silence tomba, progressif, comme une nappe de brume sur la mer. Les regards se tournèrent. Les chuchotements naquirent d'un souffle. Étienne, figé, lâcha la main de Diane. Elle sentit immédiatement le vide, ce froid soudain qui remplaça la chaleur de sa paume. Elle suivit son regard. Et ce qu'elle vit, elle le comprit sans qu'un mot ne soit échangé. Solène. Le nom résonna dans sa tête comme une gifle muette. Elle l'avait déjà entendu, bien sûr. Dans une conversation volée entre deux tantes, dans un vieux cahier de correspondance, dans un soupir d'Étienne pendant son sommeil. Solène, le prénom qui hantait les silences. Solène, l'amour de jeunesse qu'il ne nommait jamais. Elle s'avançait, ni maquillée à l'excès, ni provocante, mais d'une beauté tranquille, presque dangereuse. Ce genre de beauté que le temps ne brise pas, qu'il polit. Ses yeux fixaient droit devant elle, comme si elle traçait une route invisible à travers les regards. Les invités s'écartaient légèrement, instinctivement, comme si sa présence bouleversait le fragile équilibre de la soirée. Solène se posta au bar, demanda un verre d'eau. Simplement, sans frime, elle s'installa face à la mer, comme si cette fête ne la concernait pas. Comme si elle venait là pour saluer la mer, pas les gens. Mais tout le monde savait. Elle n'était pas là par hasard. Elle était revenue. Diane sentit son cœur battre plus vite. Elle posa sa coupe, fit un pas en arrière. Étienne, lui, ne bougeait toujours pas. Elle le regarda longuement. C'était la première fois, depuis qu'elle l'avait rencontré, qu'il semblait aussi vulnérable. Presque enfantin. Comme s'il retrouvait quelque chose qu'il avait perdu. Ou qu'il n'avait jamais pu vraiment abandonner. Elle murmura. C'est elle, n'est-ce pas? Sa voix tremblait à peine. Étienne ne répondit pas. Il semblait lutter contre une tempête intérieure, un ouragan qu'il croyait maîtriser mais qui renaissait sous ses yeux. Il y a des années, Étienne et Solène s'aimaient. C'était un amour simple, presque naïf, né sur ces plages qu'on ne reconnaît plus aujourd'hui. Ils se retrouvaient au pied des falaises, échangeaient des lettres, faisaient des projets. Mais cet amour gênait. Solène était la fille d'un professeur de lycée, passionnée de littérature, sans fortune ni nom. Et les Varnier ne pouvaient tolérer un tel déséquilibre. Alors un jour, elle disparut. Sans mots, sans adieu, Étienne crut à une fuite. Ce n'est que plus tard qu'il apprit la vérité, elle avait été payée pour partir. Par son propre père. Elle avait accepté, pour ne pas le voir choisir entre elle et son avenir.
Solène se leva lentement. Elle marcha vers eux. Chaque pas résonnait. Diane sentit les regards peser sur elle, sur eux. Étienne semblait retenir sa respiration. Félicitations, dit-elle enfin. Puis elle sourit. Un sourire doux, mélancolique, sans amertume. Elle n'ajouta rien. Elle s'éloigna. Ses talons claquaient légèrement sur le marbre, comme une ponctuation à une histoire qu'on croyait close. Mais ce n'était pas terminé. Dans les jours qui suivirent, tout changea. Étienne devint distant. Il parlait peu, dormait mal. Diane le regardait s'éloigner lentement, impuissante. Elle savait qu'il ne reviendrait jamais vraiment. Il était là, mais ailleurs. Et ce ailleurs, c'était Solène. Et Solène, elle, ne revint pas. Elle était venue pour refermer une porte, pas pour l'ouvrir. Elle avait dit adieu à son passé, à cet amour trahi, à cette vie volée. Mais elle avait laissé une empreinte. Une trace indélébile dans le marbre d'une soirée trop brillante, trop parfaite. Et cette trace, personne ne pourrait jamais l'effacer.